Apollona, einstig sigur í fyrsta leik í úrslitunum. Hvað hérna, hvað að gerast? Hvað skópuna sigur fyrir þína stúlkur? Bara það og liðseild og trú. Við trúðum allan tíma að við myndum vinna og við vorum komin með þægilegt forskot en við vissum alltaf að þær myndi gera áhlaup og við vorum tilbúnar í það. Já. Og þó svo að við vorum pínu svona að ströggla í nokkra myndum eftir að Helena fór út af. Já. Hún náttúrulega meiddist hann í þreifleikunda en hún er það óvanar að spila án hennar. Þannig að við erum smá að slípa okkur saman. Hún var nú líka búin að vera svakaleg í leiknum, þangað til sko. Já, hún var búin að vera ógeðslega dugleg og ógeðslega flott og hún er annars alltaf fyrir okkur. Já. Þannig að við þurftum smá tíma til að átta okkur á því svona að hún var farin. Og mér var svona, í lokin vorum við pínu klaufar, við leyfum að stela inn á boltanum á síðustu mínútinni og skora 2-3. Það var svona hálf klaufilegt hjá okkur, en ég ótrúlega glöð að við erum að landa þessu sigri. Það tæpara mátti hann alltaf vera, það voru komna einu stigi þarna frá okkur þegar það voru 3 mínútur eftir, cirka. Þá kemur hún með þrist og svo lagalegt sniðskot þar á eftir. Já. Hvað hérna, hvað, eitthvað brjálað í gangi í haustum að bara hingað ekki lengra? Já, hvað, hérna? Eiginlega sko, ég fann það bara svona að ég var ekki alveg búin að vera nógu duglega að stíga upp eftir heil og fót af og Nei. Mér fannst bara einhvern veginn að vera að koma að mér og ég átti smá inni, þannig að ég ákkað bara að taka 50 og ná aftur fórskotinu, þannig að Alveg. Næsti leikur í Hólminum, já, það er erfitt að fara þangað og spila. Hvað, hérna, hvað þurfum við að gera til þess að, já, ná ég annan sigur þar? Við þurfum bara að halda áfram að spila eins og við erum búin að gera, bara með þessa gleði og baráttu. Og Hólmarnir eru náttúrulega, það eru taplausar á heimavelli, við erum ekki búin að tapa held ég á heimavelli í alla vetur. Þannig að það verður verkefni að fara þarna og sækja sig. Og við þurfum kannski að fá að fagna þessu aðeins í kvöld og svo bara setja þessu strax niður í fyrramálu og förum bara að einbytta á næsta leik. Þessi leikur er bara búinn, við erum komin 1-0 yfir og þessi leikur hjálpar okkur ekkert niður bara aðeins meira sjálfstraust. En ég meina ef það hefði verið 5 sekundur meira eftir leiknum, hver veit það hvað að gerst, skilur? Já, það var eiginlega ótrúlega þegar þessi síðustu 10 sekundur undir, sko. Já, þetta var svona hálfgerður klaufaskapur, en ég fyllist bara með það gott lið og þetta verður bara stál í stál.